Klassikaraadio tuleb septembris-oktoobris muusikaga Virumaale ja Lõuna-Eestisse külla. Meil on 12 kontserti kuue suurepärase noore muusikuga. Kuna kasvasin üles väikeses linnas, kus väga palju kontserte ei toimunud, siis oli loogiline, et kui midagi vähegi põnevamat sündis, siis olin alati kohal, sõltumata sellest, kas mängiti klassikat, jazzi, poppi, folkmuusikat, mida iganes. Ja ma olen mõelnud, et võib-olla ei olegi kõige olulisem, mida täpselt kuulata, vaid kui muusik on juba hästi mängitud ja hästi kirjutatud, siis ongi juba hea elamus käes. Olen Kirke Karja ja õppin praegu Eesti Muusika- ja Teatriakadeemias. Me plaanime mängida nendel kontsertidel mõnesid osasid erinevatest teostest, mis meil endale väga meeldivad, näiteks Shostakovichi teisest triost, Pulanki viiulisonaadist ja natukene jätame üllatuseks ka. Ma mäletan selgelt, kuidas kuueaastasest saati ma käisin emaga koos Pärnus Taavi Toistragi festivali kontsertidel ja mul õnnestus näha väga palju maailma nimesid ja mul käis peast läbi see mõte, et ma tahaks ka sellisel festivalil esineda. Ja juba 2 aastat hiljem, siis kui ma olin teises klassis, siis mul õnnestus ka sellel samal festivalil juba viiulit mängida ja esineda. Klassikalist muusikat peetakse tihti peale selliseks keeruliseks või igavaks isegi. Kuid tegelikkuses ma arvan, et seal on väga palju avastamisrõõmu. Just võib-olla neile inimestele, kes sellega igapäevaselt kokku ei puutu. Pisut võin öelda, et klassikalise muusikaga on ehk isegi nagu mõne võõrkeelega. Kui sa kuuled esimest korda näiteks prantsuse keelt, sa ei pruugi sellest aru saada ja sa pead natuke õppima, et sellest aru saada. Kuid kui sa aru saad, on see rõõm suur. Mis on muusika? Eks igaüks saab sellele küsimusele erinevalt vastata, aga minu jaoks on ta erakordne kunst, mis suudab ilma sõnadeta peegeldada inimlike tunnete ja mõtete sisemist elu, nende liikumist ja nende arengut. Minu muusikaliseks väljendusvahendiks on klaver, mitmehäälne pill, millel on eriti rikkad, dünaamilised ja värvilised võimalused. Ning ta on võib-olla kõigist pillidest ehk edukaim sümfoonia ja orkestri imiteerija. Ning võib-olla just sellepärast on klaverile loonud heliteoseid suuremase heliloojatest. Ja ka mulle meeldib klaverimuusikat kirjutada ning seda pärast esitada. Me tuleme koos Klassikaraadioga ja noorte muusikutega Eestimaa koolidesse külla. Sest et reeglina käib klassikalise muusikakontsertel noori väga vähe, aga meie tunneme nendest väga suurt puudust. Ma armastan viiulit muidugi nende helide tõttu, mida sealt on võimalik välja võluda. Praegu hetkel ma mängin prantsuse viiuliga, aga neid viiuleid on olnud muidugi erinevaid minu elu jooksul ja igaühel oma iseloomu. Klarnet on Mozarti sõnul kõige lähedasem pill inimhäälele. Nii et sellega on enam-vähem võimalik teha kõike, mida inimhäälegagi ja ma usun, et enamgi veel. Ma loodan väga, et te naudite seda unustamatud seiklust helide maailmas, kuhu meie teid oma kontsertidel viime. Kõik need kuulajad võiksid kindlasti leida üles selle huvi muusika vastu, nii nagu mina kunagi leidsin, et ka nendel käiks peast läbi mõte, et ma tahan ka niimoodi, ma tahan ka laval esineda ja ma tahan ka neid pille mängida. Klassikaraadio tuleb külla! Tulge meid kuulama!